PCI kaptura sidadaun Indonézia na'in-hitu no timoroan ida, tanba alegadamente envolve iha krime asosiasaun kriminozu no brankeamentu kapitais. Portavós PCIC Mário Tavares hatete, ekipa Servisu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál kaptura sidadaun Indonézia na'in-hitu no timoroan ida. PCIC halo kapturasaun bainhira identifika sira-nia dokumentus atividade negósiu la padraun legál iha Timor-Leste. Nune'e alegadamente sidadaun Indonézia na'in-hitu ne'e ho timoroan ida ne'e envolve iha krime asosiasaun kriminozu no brankeamentu kapitais. Sidadaun agora iha prizaun preventiva, medida koasaun sai tiha ona, sira iha prizaun preventiva iha Becora. Husi operasaun refere, fatus ne'ebé imputa ba sira mak krime asosiasaun kriminoza, fraude fiskál i brankeamentu kapitais. Arguidu sira iha prosesu ne'e ho inisiál AS, D, A, AA, CA, MP, AD, AM. Hamutuk na'in-ualu. Sira mai halo negósiu ne'ebé mak la tuir padraun legál Timor nian, iha mós apreensaun ba sira-nia objetu sira, hanesan motorizada hitu, iha atividade, iha sira-nia atividade, halo mós apreensaun ba objetus krime sira. Iha prosesu nia laran sira tama mai Timor, iha prosesu nia laran sira mai ho dokumentus de identifikasaun ne'ebé sira iha. Agora, pormenór, sira-nia atividade la'o oinsá, investigasaun sei la halo, ita foin mai primeiru interrogatóriu, rezultadu primeiru interrogatóriu, ema ne'e iha prizaun preventiva, iha medida koasaun ba sira, i ita hein prosesu investigasaun atu kontinua. Daudaun ne'e, sidadaun Indonézia na'in-hitu iha ona prizaun Becora, hodi kumpre prizaun preventiva, no sidadaun timorense ne'e hetan termu identidade rezidénsia hodi hein prosesu investigasaun. Juliana Maria, Jacinto Marques, GMN.